Тәрбияләйме, әллә балага зарар килтерәме бүген Йәнһүрәт? Балаларҙы оҙайлы ваҡытҡа экран алдында ҡалдырырға яратҡан өлкәндәр. Һеҙ үҙегеҙ телевизорға күҙ һалғанығыҙ бармы? Тәүлектәр буйына эшләгән каналдарҙың контентына күҙ һалһаң, сәсең үрә торорлоҡ. Уҙған быуаттың 70-нче йылдарында психологтар телевидениела күрһәтелгән бөтә нәмәнең балалар өсөн бик ҡыҙыҡлы булыуын асыҡлай. Канаданың билдәле психологы Альберт Бандура экрандың тамашасыға йоғонтоһон тикшергәндә, хатта бер генә телевизион тәртип модели ла миллиондарса кешеләрҙең өлгөһө була алыуын билдәләне. Тотанаҡһыҙ, тыйнаҡһыҙ геройҙар беҙҙе нимәгә өйрәтә һуң бөгөн? Был донъяла ни теләйһең, шуны эшләй алаһың, һәм бының өсөн һиңә бер ни ҙә булмаясаҡ дигән емергес мәғәнә һалынған бихисап Йәнһүрәткә. Һис шикһеҙ, сәнғәттең был өлкәһендә лә тәрбиәүи яҡтан маҡтауға һәм иғтибарға лайыҡ өлгөләр бар, әммә улар бик әҙ ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Шуларҙың береһе Индонезия рәссамдары ижадының матур емеше. Тыумыштан ғәрип булһа ла көслө ихтыярлы һәм иманлы булып үҫеп килгән Нусса исемле малай тураһындағы Йәнһүрәт. Ул матур һәм фәһемле хикәйәтте хәҙер YouTube киңлектәрендә башҡорт телендә лә кинәнеп ҡарарға мөмкин. Сауаплы ғәмәлде тормошҡа ашырыусы ижади төркөмдөң эше менән бөгөн беҙҙе тәржемәнең мөхәррире Даян Мәжитов таныштырып үтмәксе. Нусса Йәнһүрәтен тәржемә итәрҙән алда иң тәүҙә беҙҙең фекер алышыу булды. Унда бер мосолмандар араһындағы, башҡорт мосолмандары араһындағы төркөмдә Азамат Бикбаев дигән бер егет әйтте инде, мына мин балаларыма инде Йәнһүрәт күрһәтергә белмәйем ти. Шунан әйҙәгеҙ әле уйлап ҡарайыҡ, нинде Йәнһүрәтте тәржемә итеп башҡортса күрһәтергә була мосолман балаларына тип. Шунан шул бер 5-6 кеше тәҡдим итте төрлө Йәнһүрәттәрҙе. Сит илдекен, үҙебеҙҙең Рәсәйҙекен, төрлөләрен тәҡдим итеп ҡаранылар, шунан Нусса Йәнһүрәтен һайланылар инде. Тәржемә эшенә тотоноп китте иң әүҙем булған башҡорт егеттәре инде, кем телде яҡшыраҡ белә, кем диндең талаптарын яҡшыраҡ белә. Һәм уның мөхәррире Айгиз Сафин, ул электән бит инде шул дини белеме лә бар, һәм тәжрибәһе лә ҙур. Сит илдә уҡып ҡайтҡан бит инде, донъя күргән кеше. Ул баш мөхәррире булып китте шул тәржемә эшенең, һәм тәржемә эшендә ҡатнаша Айрат Шәмғолов дигән егет, Күгәрсен районынан, һәм мин әҙерәк ярҙам итәм инде, һәм Азамат Бикбаев үҙе лә ярҙам итешә инде. Кемдәрҙең тауыштары яңғырай унда? Береһен дә таныманыҡ. Тауыш яҙҙырыу эшен алып бара Фәрхәт Ғайнетдинов, ул Тамыр студияһында эшләгән егет бит инде, һәм уның дуҫтары, элекке коллегалары, профессионалдар ҡатнаша тип әйтергә мөмкин инде. Тәүҙә 10 серияны эшләп сығарҙылар, шунан һуң тағы 10 серияны эшләп сығарҙылар. Һәм шулай яйлап ҡына тәржемә эшенә, был бит инде йәмәғәт башланғысындағы эш. Шуға күрә һәр кем үҙенең ваҡытына ҡарап эшләй инде. Мәҫәлән, кемдер уҡып йөрөй, кемдер анда ниндәйҙер ҙур вазифала эшләп йөрөйҙәр бит инде. Кемеһе төҙөлөштә анда. Шуға күрә ваҡыттарына ҡарап ярҙам итәләр инде ошо эшкә. Атайың һәм мин һинең эш һөйәрлегең һәм был көндәрҙә күрһәткән түҙемлегең менән ныҡ ғорурланабыҙ. Һәр яҡшы ғәмәлең үҙе менән яҡшылыҡ килтерә. Был изге Рамаҙан айында Аллаһ иманыңды тағын да нығытыр тип өмөт итәм. Һәр саҡ яҡшылығыңды кешеләргә өләш, йондоҙом. Сөнки ысынында был бит һис ҡыйын түгел. Шундай аҡыллы булып һин атайыңды һәм әсәйеңде бик ҡыуандырҙың. Бының өсөн беҙ һиңә бик рәхмәтле. Был артмаҡ атайыңды һағыныуҙы кәметер тип өмөт итәм. Рара! Вау! Рәхмәт, әсәкәйем! Бик яҡшы! Күрәһеңме, Аллаһ һәр саҡ үҙендә тора. Әгәр ҙә һиңә нимәлер кәрәкһә, унан һора, ул һине ҡыуандырыр, иншаллаһ. Ҡара әле, ағайым, бик матур, эйеме? Эйе. Рәхмәт, әсәйем. Бәхетле бул, ҡояшым. Яҡшылыҡ өләшеү бер ҙә ҡыйын түгел. Ихлас ҡылынған яҡшылыҡ мотлаҡ йөрәктәребеҙҙе ҡыуандырыр, иншаллаһ. Был эшкә
бер кемдә ялланып килмәне. Әмма кайбердә ниндидер сыгымдар кирәк була бит инде. Ондай сыгымдарды каплау өчен төрле районнардан мусулман кардәшләребез Аксайга айына күпмеләр йыелып бара ул. Шул бер исәп бар, шул исәпкә һәркем хәленнән килгәнчә Аксайга барала. Шул сыгымдарды каплау өчен инде. Нуссаны ни өчен хайлагандар? Чөнки онда мына мусулмандарга бик кирәкле тәрбияви моменттар бар бит инде. Мәсәлән, безгә тәрҗемә итәргә мөмкин ине урыс телендәге янһүрәтләрдә үзебезнекен, мәсәлән, Маша менән Аюды. Маша менән Аюды тәрҗемә итсәң, онда ла бит инде кызык. Маша яулыкта йөрөй, одан итәкле бит инде. Ул тиклем тәртипсезлектәр кылмайдар бит инде. Шулай да онда тәрбияви яһәттән онда файдаһы әзрәк. Һәм Нуссала һәр вакыт, һәр бер адым онда ниндидер бер тәрбияви файда менән килә бит инде. Һәм балалар уны шул тиклем кызыксынып карайдар. Чөнки онда әз генә мона ни бар. Мона Нусса менән уның туганының арасында ниндидер эрәк кенә низахтар булып китә бит инде. Шаярышып алып китәләр бит инде. Шуңа күрә балалар барыбер кызыксынып карайдар. Һәм әсәйдәре оларга киләләр, һәм ниндидер һыгымта яһап, оларга шул тәрбияһен аңлатып китә бит инде. Һәр бер нәмәнән тәрбия бирә. Не карыным? Ой, мин дә. Ой, бар тәнем һыҙлай. Бахыр әсәйем, ул да шулай арый инде. Астағфирулла, дөрөс әйтәһең. Әсәйем көн һайын бер үҙе быларҙы эшләй бит. Әссәләму алейкум. Ай-һай. Ой. Барыһын да эшләгәндәр әллә. Нусса, Рара. Әсәй! Бар эштәрҙе лә эшләнегеҙме? Барыһын да эшләнек, әсәйем. Ә ни өсөн хаҡтарын һыҙып ташланығыҙ? Бүләк кәрәкмәйме? Теләйем. Беҙ уларҙы бушлай эшләнек. Һинең өсөн, әсәй. Мәшәллах. Һеҙҙе бик ныҡ яратам, тырыш балаларым. Минең балаларым әлбиттә өлкәнәйҙе. Бәләкәйенә 13 яш тула. Шулай булһа ла улар ҡыҙыҡһынып ҡаранылар. Сөнки ул башҡортса. Башҡортса тауыштары ишетелһә, улар барыбер иғтибар итә бит инде. Русса булһа, бәлки бик иғтибар итмәҫтәр ине һымаҡ. Һәм унда бит инде мосолмандар, Нусса түбәтәй менән йөрөй бит инде, һәм Рара йөрөй бит инде, яулыҡ менән, ни менән. Ул үҙенә күрә бар балаларға, хатта улар ниндәйҙер һөйләшмәгән хәлдә лә барыбер үҙҙәренең төҫ ҡиәфәттәре менән, кейенеүҙәре менән барыбер үҙенә күрә дәғүәт бит инде ул. Баланың киләсәген уйлап, нығынып өлгөрмәгән психикаһын боҙоҡ йоғонтонан араларға теләйбеҙ икән, уның ниндәй йәнһүрәт ҡарауына иғтибарлы булайыҡ. Мәрхәмәт, миһырбанлыҡ, матур холоҡлы кешеләр өлгөһөндә генә ҡанаттарын нығытһын ине ғәзиздәрбеҙ. Иншаллаһ.